Добрый вечер. В эфире программа «Вслуху», и сегодня мой гость Леонид Сократович Качмастын. Лео, скажи, пожалуйста, вот когда ты понял, что ты должен заниматься меценатством и помогать именно инвалидам? С чего это началось и когда это произошло? Добрый вечер. Визартахурс, Назнорх, Смертамахута. Значит, где-то в 2008 году уже ваше взар хабарттанам куршидысты. Я додимогай фитто, что биродамта факудысты, биродамта фашафысты. Ма уже фашафысты эд одимог вне, что одимог фашафаем бойдо эд войтохтарай фахотым бойдо, что ვიროზმა ქვდვდი მა ვიროზმა იოლვორს ქვდვდი იოლვორს ჩი სუდუნე ვიოს ნაფახოთენ ბოიდო ჩფალოდი მოგეხტაკთინ გფახოთე არმოლო შაფრას სტივიფასტა больницу სტივიფასტა восстановление სტივიფასტა уже შემბოიდო ოდინოგ როიდო ხოთენ что ვიროზმა იოლვორს ქუთ ხალბურს ქუთ ტოშორდე ოფთან ოლვაინ ბოიდო კახთან ოლფა ყუსინ ბოიდონჩ კა კუხთან ოლფა ყუსინ ბოიდონჩ ამა ჰაუშ მომინტე ჰაუშოდი მოგენ ჰოფთოდი მოგიწლია ფორსმა ქვალავო რა თავი შეგეიდა რუდებასტ თავი შეგეიდა რუდებასტა მა ზმამა ბინონთა система хошепуттог ревертом нерозы мелоидиттом орхаин ман фандызагын бузныг хастаушодаман кашодам ю бойқустуй манам манахосма ма кутсабуну диофтама има форсмар болавудист бирабисто хамода ну лагеростку заго тынг биранавдист фалачиудест удун дасфинтасбаст وди даже хурзваздор нахостин кузагуй да форсма курбола уждар куптогуд хай бошетта ма хотя бы да бомбарсто ва дужиоди моган юнг фараг дар ва инужитин дар ма д хускан кубойдтой ва кеман хускуттой удун да бомбарстой кеман хускуттун удун офте аргумай кузаган уже дар гураттай дар ройдиттуй журен ма џмана ма бун ма ю пример хасун ю пример на телефон ма брожорто мофта охам охам центр дом орос чаве ეს οφтазан уишав хофта хохам центр орост ма генани ме мохнахишастай финамер шава о ршид табуовси ршидест феттуя куценцерожортун куд машинаи куд рахижисте куцен хусканжнан сте оха приспособленита уже ройдеттун месен шамайцен мох хусканен тустар қавай то есть юлштр дар мавозгджен форсто инвалидануви ма шамай дариттаг фарсирдиги шодамис хавдунан се хусат устар канан центр куй скуттем мо лембенектар центр ложерам ши центр куй кенс на кемерши диорост Центр хирен шава орост город Цхинвал Белинский онголост насажам хажора виуна хажор кашро рой гурттан авшрон кашрон скумлдан ама как раз уши хажоран я форс мамо шевдиганане ави как раз таки раттам хауши қуттагма полностью шамедариттаг машина рахизенай суонг дар фастан машина исподема инвалид коляска каш бодена вишамай ал бинотма дар яхигадай бошаво нахусай мешқава ви ройсо шамедариттаг фандокуноди мога қам бойдо бошав не кухтанхсо ма армасти кухтанхсо найна фала ядорастар ябуну яхигадай нхсо яхидар ябуну ная хохам гуварта орстестер такка витхема Кастӕн фӕсарӕнты, ӕмӕ джы хуыздӕр шы уыди, мӕ гӕнӕн шӕмӕн уыдис, шӕмӕйдӕриддӕр ноджы фӕхуыздӕр кӕнын. Иуылдӕр сӕ фӕхуыздӕр кодтон, ӕмӕ херын уозмӕ хашы дзӕбӕхдзинӕдтӕ Хуссар Ирыстонӕй ацӕуой ӕнӕхъӕн дунейы инвалидты хсӕнмӕ, ӕмӕ шӕмӕйдӕриддӕр бузныг уый фыццагӕй дӕр не сфӕлдисӕгӕн, ӕмӕ стӕй та уозмӕ зоной что Хуссар Ирыстоны нӕндӕр йӕ бон у ӕмӕ бузныг зӕгъа ахуызӕн хъуыддагы уылты. Ӕмӕ табуафси сӕ бон у мӕ иуӕрдӕм ӕрцӕуой, цӕмӕйдӕриддӕр фембӕлдтӕ уа, цӕмӕйдӕриддӕр сӕ опыт дих кӕной нӕхи инвалид-колясочниктимӕ, цӕмӕйдӕриддӕр скъуыддзаг кӕной нӕуӕг проекттӕ ӕмӕ нӕ сӕрды мидӕг как раз таки хайад исой. Лео, ма ушы центрӕн йӕхи сӕвдӕ куыд ӕрбамбӕрстон дӕхи хӕдзаримӕ, ма исчи софтӕ общественный организаци кӕнӕ дӕхӕдӕг организаци сарӕзтай кӕнӕ хицауады ӕххуыс кӕнӕ кӕнӕ исты ӕххуыстӕм ӕндӕр искӕмӕй мӕнуджы. Мӕн ӕрдӕбон лӕппуты загътай уыдон йеддӕмӕ. Ӕз организацитӕ ма дӕ хицауады ӕххуысӕй. Агурын мӕ хъуыдыты, алӕма чи баххуыс кодта, алӕма куыд. Фӕлӕ мӕн наоборот фӕнды уый зӕгъын, ӕмӕ уозмӕ хашы центры арӕзтад, уозмӕ хашы центры къахыл слӕуд, уӕд сӕгӕйдӕр сӕвиттон хӕусадӕмӕн. Кӕсытӕ сӕгӕйдӕр сӕмӕй хицауадмӕ ма гъӕлмӕ кӕсуй, фӕлӕ наоборот хицауадмӕ хиӕхт бадаруй. Ӕмӕ сӕгӕйдӕр зӕгъуй афтӕ, мах наоборот нӕ бон у мӕ ӕвдисӕм уыцы быцӕу нӕ хицауадӕн нӕ, цӕмӕйдӕриддӕр уый дӕр гыццыл йӕхи фидардӕр хата. Фӕлӕ ӕз фарстайын йӕ радиомӕ раздӕхджынӕн. Кӕд исчи ахуызӕн фидар лӕппу исы, кӕсы сӕгӕйдӕр йӕ Ирыстон уарзы, уый зӕрдӕн зӕгъӕм куы зӕгъа афтӕ, ӕз афтӕ аразын нӕ зонын, фӕлӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй мӕ номыл кӕнӕ лифт уа, кӕнӕ джы ВКС уа, то есть расшифровки, видеоконференция, цӕмӕй иннӕ инвалидтимӕ сын в режиме онлайн фембӕлдтытӕ аразӕм, цӕмӕйдӕриддӕр йӕ сывӕллӕтты ӕндӕр хицауадӕй адӕм куы рвитой ардӕм, адӕй рагацау сӕ сывӕллӕттӕ суавӕрты сты уыцы Умный дом, пожалуйста, алкӕмӕн дӕр йӕ бон у хайад райсын уый иу хатт ма зӕгъын, коммерческий организация нӕу, бизнес-проект нӕу, это одна из граней меценатства. Меценатство это значит не ожидаем никакой прибыли, а наоборот занимаемся благотворительностью. Что такое благотворительность? Это благо творить. Лео, дӕ ма Джаджихъӕуӕй ӕндӕр ма ноджы Уӕрӕсейы дӕр там шанч инвалид колясочниктӕ шанчтӕ фенуй дӕ демӕ ныхас кӕнын ӕмӕ сын мах инвалидтимӕ фембӕлд вӕййын бойдӕ дӕ центры. Нӕмӕнгӕй, нӕмӕнгӕй. Уый тыххӕй мӕ мӕн афтӕ фӕнды, мӕ цӕмӕйдӕриддӕр ӕз модӕр ахуыргӕнӕгы ролы хъазон, модӕр хистӕры ролы хъазон. Фӕлӕ сын ӕз хъазон именно куыд символ ӕмӕ куыд афтӕ сӕ къӕхтӕ сын чи ныхса, именно хӕусы ролы. Уый тыххӕй мӕ хас адӕймагӕн именно феххуыс кӕнын хъӕуы. Мӕ ӕххуыс та уый мидӕг ис, мӕ цӕмӕй сын ӕз суавӕртӕ аразын, уыцы уавӕртӕ хадон ӕдӕрсгӕйӕджы хайад исой. Цӕмӕйдӕриддӕр ерын сын бынтон проект сразработка кодтон. Уыцы проект нырма нӕдӕр джы Цӕгатырдыгӕй федтон, нӕдӕр Хуссарырдыгӕй, уый зӕгъӕм, нӕдӕр Японийырдыгӕй фарс, нӕдӕр Германияты, нӕдӕр Австрияты. Персональный проект, дизайн мӕхуыдтӕг сарӕзтон. Ӕмбӕлттимӕ ӕрӕмбырд стӕм конструкторское бюро ӕмӕ сын сразработка кодтам кухня кӕсырон инвалидтӕ сӕхуыдтӕг сӕхицӕн цӕттӕ кӕнджысты уӕливыхӕй расу ӕмӕ физонӕг иунг иуӕлдӕр. Мӕ хабар ссыди афтӕ. Динамо Хабӕрттӕ постоянно сӕм бойда, фӕлӕ сӕ нымазок az ныккӕнын бойда, фӕлӕ мӕн афтӕ фӕнды, мӕ цӕмӕй хасадӕм сӕхуыдтӕг сӕхи къухӕй ӕрцӕттӕ кӕной. Уый тыххӕй мӕ ӕз сӕм куыд кӕсын, афтӕмӕй уыдон ӕрвылхатт дӕр фӕнды, цӕмӕй йӕ мах фенын кӕной. Ӕмӕ мах саразӕм, уыдонӕй гӕнӕн и хуыздӕр саразой. Хӕуи сын уынын сӕ мидӕг нӕ, хӕуи хӕусы нуар мидӕгӕй, мӕ сӕ фӕнды, цӕмӕйдӕриддӕр нын ӕй уынын кӕной, что мах гӕнӕн и саразӕм сымахӕй ноджы хуыздӕр. Мӕ ӕз нӕ тӕрсын уыцы ныхасӕй. Как раз таки мӕнӕн мӕ цельтӕ уыдон сты, цӕмӕйдӕриддӕр мӕнӕй хуыздӕр исчи сараза исты. Ма ӕз ма фӕнды бафӕрсын ӕртӕ, что нӕхи мӕнӕ Хуссар Ирыстоны классичниктӕ инвалидтӕ кӕнынц, ӕнӕ уыдон дӕм арӕх босӕн сӕхӕдӕг, ӕви сӕ тӕрхонгӕ фӕкӕнынц, ӕви сын исты фехъусын кӕнынц, сӕвӕдӕр босой? Сӕхуыдтӕг ӕдӕр босӕн бойдончмӕ машина кӕмӕн ис, машина кӕмӕн нӕй. Уымӕн у фаг уый, цӕмӕйдӕриддӕр мӕнмӕ фӕзуразӕн, мӕхуыдтӕг ныццӕуджынӕн, уый фадаттӕ мын, уый фӕрӕзтӕ мын ис, ӕмӕ цӕмӕйдӕриддӕр ӕрбаласон мӕхуыдтӕг, ӕрмӕст ардӕм ӕрбаласон мӕ мӕнӕ фено мӕ аныхас кӕнӕм, уый нӕй, фӕлӕ ма йын цӕмӕйдӕриддӕр хӕдзары дӕр сигӕнӕн уый баххуыс кӕнон. Уый тыххӕй мӕ зонын, рахизӕнтӕ куыд арӕзт хъуамӕ уой, ӕрлӕууӕнтӕ, ӕрбацӕугӕнӕнтӕ цы хуызӕн арӕзт хъуамӕ уой, уыдон зонын тынг лӕмбынӕг. Ӕмӕ мӕ бон свӕййын байдауы, нӕ, уый аразын иунӕгӕй. Кӕд ма мӕ бон цыдӕр нӕ вӕййы саразын, еуӕддӕр фӕжурын байдауын, фсымӕр лӕппутӕ мын ис, босӕн байдауын, куыд мӕнӕ сагӕй спецназ, нӕ, ӕмӕ йын баххуыс кӕнын байдауын, всем правилам куыд хъӕуы, цӕмӕйдӕриддӕр йӕ кӕрон уа уый, ӕмӕ хасадимогӕн саразӕм удобство. Ныхасгӕсӕмӕ гӕсгӕ иуылдӕр ӕй нӕма зонынч. Иуылдӕр ӕй нӕма зонынч, фӕлӕ кӕрӕдзийӕ хъусынч уже, вот, ӕмӕ уымӕн бамбӕхсӕн нӕй. Берен инвалидтӕ дӕр хицӕн кӕнынц ӕддӕр возрастной категориятӕм гӕсгӕ. Ис сывӕллон инвалидтӕ, ис кар адӕм кӕсысты инвалидтӕ, уыдон. Мӕ фылдӕртӕ центр вӕччигӕн ӕрмӕстдӕр ос адӕм, нӕ? Нӕ, ӕрмӕст ос адӕм нӕ. Ерен шифӕнды хуызон инвалидностӕ главный усы сывӕллонӕн, нӕ усы нӕлгоймагӕн, усы сылгоймагӕн. Уый уымӕн праздник ӕвӕрдыджын мӕ алы бон дӕр сыбынаты хӕрдыгӕй йӕ куы ракӕнӕм уже, адӕмы ӕхсӕнмӕ куы рахиза, уырдӕм бынатмӕ куы бацӕуа, куы фена нӕуӕг уавӕртӕ, куы фена точно так же ӕндӕр йӕхи хуызӕнимӕ куы базонгӕ уа, нӕ, уыдонӕн сӕ ныхас вӕййын байдауы ӕндӕр. Уыдонӕн сӕ кӕрӕдзимӕ сӕ хъуыдыты аивд вӕййын байдауы бынтон ӕндӕр. Бынтон. Уыдон кӕрӕдзи къӕдзныг кӕнын чумӕймӕ, кӕрӕдзимӕ куы фембӕлын байдауынц, нӕ, уӕд кӕрӕдзийӕн ражурынц сӕ хабӕрттӕ, ражурын байдауынц. Нӕуӕгӕй сы Иисусы хъуыддагы мидӕг ме кӕрӕдзимӕ дих кӕнынц. Да центрӕн афтӕ байгонд ӕрсӕвджын тагъддӕр може, да бирӕ разинӕгтӕй. Даже йӕ кӕронбӕттӕн куы нӕ басуа, уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ райдианы бонӕй уый у гом, уый тыххӕй мӕ ӕз центрыл ныллӕууын байдауын. То есть центрӕн йӕ хъуыддаг уый у, ӕмӕ цӕмӕйдӕриддӕр мах кӕм фехъусӕм, что кӕйдӕр фарсмӕ та хъӕуы балӕууын. Ӕмӕ йын баххуыс кӕнын хъӕуы райдау хъуыдыйӕ ӕмӕ фӕуы къухфевнӕлдӕй. Хай у махӕн нӕ куыст, то есть мах уже кусӕм. Мах уже кусӕм мӕ уӕлдай нын нӕу любой проекты дӕр, мӕнӕ мӕ бон у хайад райсын. Кӕдджы ахуызӕн иттӕ исы, афтӕ куыд зӕгъӕм, именно патриотически настроенная часть населения, хоть девятый этаж ма сын проект сараздзӕн, цӕмӕйдӕриддӕр инвалид угъунц мӕрсӕуӕмӕ гыццыл адӕмы ӕхсӕн агулойт кӕна. Мах хъуамӕ ӕнӕхъӕн дуне фенын кӕнӕм уый, что мах нӕхуыдтӕг цыдӕр нӕ бон у аразын. Мӕ особенно та уӕлдай фидар хиадыджыстӕм ӕмӕ чи фӕсудыдта гыццыл сӕрды, уыдонӕн куы райдайӕм аразын удобствотӕ. Инвалидтӕн удобствотӕ аразын хъӕуы, мӕнмӕ гӕсгӕ фыццагдӕр хицауады хӕдзӕрттӕй. Ома кӕдӕм фӕнды босӕн, йӕ ныхас кӕнын, уыдонмӕ махмӕ ӕз мӕнӕ зӕгъын афтӕ мӕ нӕма нӕ федтон ӕз. Ен кӕд исчи мӕ ӕз нӕ зонын, мӕ дӕхӕдӕг ӕзӕр. Ахӕм мӕнӕ инвалид кӕдӕм баса, сӕмӕ хицауадимӕ ныхас кӕна, уым ссӕ бынӕттӕ исы, пандустӕ исы, лифттӕ исы инвалидтӕн. Ашы тӕккӕ хорз пандус сарӕзти, ez мӕ сӕст тынг дардыл ахӕссын байдауын. Ӕмӕ хъыгагӕн иуӕй ирӕтты фенын байдауын ахӕм пандустӕ, кӕсытӕ сты алкӕмӕн дӕр инвалидтеттӕмӕ. Цъус идейӕ загътон ӕндӕргъуызонӕй, нӕ, фӕлӕ мӕ раст бамбарут, никӕмӕ фӕнды сӕмӕ ӕрдӕлӕмӕ кӕнон. Фӕлӕ кӕд инвалидтӕн исты аразынмӕ хъавут, нӕ, уӕд-иу кӕнӕ ахӕм адӕймагмӕ фӕзилут, кӕсы йӕхӕдӕг инвалид у, мӕ зоны стандартытӕ. Кӕнӕ та чи фӕнды, мӕм собращаться кӕнӕт, мӕм сӕркъулӕй мӕхӕдӕг басӕвджын, мӕнӕй зӕгъджынӕн, куыд у стандарт, цӕмӕйдӕриддӕгӕй мах адӕмӕн саразӕм. Пандусыл нымад уый сӕумӕ, цӕмӕй инвалид кӕсы Еуонгы тых, рдӕгиуонгӕй фылдӕр сӕфт у, нӕ, уый хи, хи, афтӕ хибарӕй хъуамӕ ссӕуа йӕхуыдтӕг хаушы пандусыл, пандус хауи хуыйны. Сте бахизӕн, рахизӕн, сте мӕнӕ бахизӕны эдел къӕсӕрыл шы къуылдымтӕ ис. Хӕудӕттӕ кӕд гӕнӕн ис, нӕ уыдон дӕр хъуамӕ арӕзтаиккой бынмӕ. Шамай коляско хиза мидӕмӕ? Шамай коляско хиза уитхемӕ иуӕй-иу коляскотӕн сӕ шалхытӕ сты гыццылтӕ, мӕ гыццыл шолх кӕмӕн и, ӕнӕдымст шолх, уымӕй тынг ӕнцон рахауӕн у. Фӕбыссӕу ис ӕмӕ ахаудта адӕймаг. Мӕ йын уыцы инвалидност ноджы фӕтыхджындӕр ис. Мӕ фарста вӕрд сӕуӕфтӕ мах кӕд аразӕм цыдӕр хицауады хсӕнӕй, уӕд ӕй афтӕ саразӕм, цӕмӕй джы мачиуал фӕинвалид у. Ма звитхежу маштака хунуго ростаташаун черен мене без дӕхӕдӕг федтам театр Исахан пандус, шамай бохизуй театрма. Мецен шиппарлу жода рисдение, шамай урдам бозуло зет колеската боши, ма урдге касуй спектакль штеритер мозалтеше хаудумма. Фӕлӕ мӕн фӕнды базонын ӕддӕрен мӕнӕ хицауады хӕдзӕртты куы сӕмӕ скодтон, йе фӕнды фыццаг инвалид дӕр сӕмӕй мӕнӕ ссӕуа, сӕмӕй йӕ рӕстныхасмӕ хицауад байхъуса кӕнӕд ӕви фӕнды, кӕнӕд ӕви фӕнды мӕ сӕмӕй схиза уырдӕм дӕр. Ерен ӕз афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, мӕ алы бон дӕр сӕм чурдӕм, фӕлӕ куы бахъӕуа, уӕд сӕмӕй уыцы уавӕр сӕмӕй бахиза коляска мидӕмӕ ӕмӕ коляска схиза хицауадмӕ, йӕ кӕд хицауады лӕг райса, министр, чиновник, нӕ чиновник, уӕд сӕмӕй уыцы фадат мӕ бахиза. Кӕнӕ то мӕ гӕсгӕ вӕм байдӕфта бения хъуамӕ саразой афтӕ комната, кӕдӕм башаджын инвалид мӕ рхизой уырдӕм, мӕ байхъусой. Ӕви куыд? Ӕви чи зонд раст нӕ дӕн? Раст дӕ, мӕ стыр бузныг ас фарстай тыххӕй. Мӕн фӕнды зӕгъын бузныгы ныхӕстӕ. Нӕ, ахуызӕн ахуызӕн фарста мӕнӕ ирын вӕрд кӕй ӕрцыдис. Уый тыххӕй мӕ нӕхи сауадӕны дженис тынг стыр плюсыл нымад, ӕмӕ мах хицӕн комнат куы нӕ саразӕм, фӕлӕ прямо любой этажмӕ дӕр фадат куы уаид, цӕмӕйдӕриддӕр инвалид ссӕуа. Уый тыххӕй мӕ ӕз куыд план кӕнын, афтӕмӕй ашы центрмӕ сӕуджысты сгуыхт адӕм, кӕсытӕ фӕинвалид сты. Кӕстӕ фӕинвалид сты хӕсты рӕстӕджы, кӕстӕ фӕинвалид сты катастрофаты рӕстӕджы. Вот. Ӕмӕ уыдоны хсӕн ис тынг бирӕ адӕм, кӕсыты фӕнды цӕмӕйдӕриддӕр нӕ адӕмимӕ, нӕ хицауадимӕ адих кӕной сӕ фадӕттӕ. Ӕмӕ уыцы адӕм махмӕ куы ссӕуой, уӕд къухтыл дӕр ахӕсдзыстӕм адӕймагы. Фӕлӕ 21 векы ӕрмӕст нӕ къухты мидӕг ахӕм ныхасы зӕгъджан, ахӕм гаджеттӕ ис, нӕ, ӕмӕ уыдонимӕ къухтыл куы хӕссай коляска, уӕд уыцы рӕсугъд нӕ сӕуы. Значит, ис тынг дзӕбӕх изобретениетӕ ерын, цӕмӕйдӕриддӕр наименьший расходтимӕ максимальный комфорт мах саразӕм хасадӕм, цӕмӕй бангмӕ дӕр бацӕуой, цӕмӕй театры мидӕг дӕр сӕхи дзӕбӕх хатой, цӕмӕйдӕриддӕр любое административное здание, начиная с мэрии, заканчивая больницей, поликлиниками. И особенно я хочу обратить внимание тоже на что. Инвалид в коляске – это в первую очередь гражданин, который временно утерял способность передвигаться. И я бы хотел обратить особое внимание на то, что они также хотят зайти в молодежное кафе, они также хотят зайти в учебное заведение, они также хотят свободно заказать ресторан и прийти со своими друзьями. Почувствовать себя человеком. И не просто почувствовать, а постоянно себя им чувствовать, да, потому что мы-то хотим себя чувствовать человеками. И вот как раз таки, какие мы есть, добродушные, да, патриоты, дружелюбные, вот это мы можем как раз таки показать по отношению к ним. Минздравы хистӕрӕн куы рбацыди, нӕ министр здравоохранения, уӕд ис сыныхас уын ӕрцыди дарддӕр уӕ куыст иумиагӕй куыд сӕвджыни? Фыццагӕй дӕр ӕз сарӕзтон, ӕргомӕй зӕгъӕм, полный отчет о проделанной работе. Почему? Потому что это внутренний этикет каждого человека. Хотя ӕз хсар никӕмӕй райстон, нӕ, фӕлӕ афтӕ отчет арӕзтон, как будто подотчетный уыдтӕн. О, йӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис, йӕ райдианӕй йӕ кӕронмӕ Учтённый кӕсты алы особенность дӕр. Канд коляскайы чи бады, уыцы инвалидтӕн нӕ, фӕлӕ ма састӕй чи нӕ уыны, уыдонӕн дӕр. Вот. Фӕнды мӕ уый зӕгъын, ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕм уыдис тӕрхӕг. Ӕмӕ хӕусы тӕрхӕг сӕвиттон ӕнӕзырхостон, мӕ хӕусы тӕрхӕгӕй сарӕзтон ӕз хъарм тӕрхӕг. Цӕмӕйдӕриддӕр нӕ къаммиры мидӕг никуы исӕфта, ӕмӕ инвалид йӕхигъӕдӕй бахиза тӕрхӕгмӕ, прямо коляскӕйӕ, ӕмӕ йӕхуыдтӕг йӕхи ныннайа, даже ма йын кӕд иу къух кусы, уӕддӕр. Хӕусы уавӕр арӕзти Чъребайы уже, ӕмӕ мӕ фӕнды цӕмӕйдӕриддӕр гас дунейы ацӕуа куыд сӕвиттон лӕварӕй Хуссар Ирыстоны инвалидты номӕй. Уазмӕ ацӕуа, ӕмӕ алчидӕр гыццыл фӕхатауи, алчидӕр фӕхатауи, что ӕнӕуӕззау хӕстӕй, ӕнӕуӕззау лысхӕстӕй гӕнӕн ис ӕмӕ инвалиды бахизын кӕнай ӕмӕ сараза уыцы тынг приятный мероприятие, йӕхи йӕхӕдӕг ныннайа. Лео, ма дӕхӕдӕг дӕхимӕ ма плантӕй дарддӕр уыцы центр сӕмӕй дарддӕр дӕр куы куыст дӕр кӕна ӕмӕ уыджы хъавы саразынмӕ? Ну, мӕм ноджы бӕргӕ фӕндыдис уӕлейӕ третий этажы сын ис афтӕ фембӕлдтытӕ кӕм уадджысты. Стӕй искуыдӕм сӕ куы аласӕм улӕфынмӕ, уӕд уыцы ран цы кинотӕ сисой, уыдон сӕмӕй куы ласой, уӕд-иу схизой уӕлӕмӕ, вот, лифты сӕ скӕнджыстӕм. Вот, мӕ уым фенын кӕнджысты, чи нӕ ацыди, ахӕмтӕн. Цӕмӕйдӕриддӕр уыдон дӕр бафӕнда ӕмӕ феной хӕусы рӕстӕг куыд ӕрвыстой, уый. Значит, мӕн фӕнды саразын сын ахӕм бынат. Уый дӕр та у специальный проект инвалидты тыххӕй. Уӕлейӕ смотровой площадка. Цӕмӕй уыцы смотровой площадкӕйы сӕрдыгон рахиза, вот, чи зоны, иннӕты цур ӕфсӕрмы кӕны, мӕ сӕрдыгон рахизджысты, мӕ ус сӕхицӕн загор дӕр акӕнджысты, фӕйнӕ уазал сокы дӕр баназджысты, мороженый дӕр бахӕрджысты, уый тыххӕй мӕ сын алийӕ афтӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй уа алы удобство дӕр сӕхи къухӕй аразой. Мах дӕр сын сӕ саразджыстӕм. Уый тыххӕй мӕ ӕмбисонд у нӕ гостеприимствомӕ. Дӕ хӕдзармӕ уазӕг куы ӕрбацӕуа, уӕд ын алцыдӕр хъавы саразынмӕ. Фӕлӕ уыдонӕн та иу хатт ма зӕгъын, уӕлдай ӕхсызгон сын уый у, мӕ йӕхӕдӕг сараза. Мӕ аразы сыгъдӕгзӕрдӕ, фӕнды йӕ именно ӕви. Мӕ как раз ахӕм проектытӕ уыдысты сӕвиттойнаг мӕ ӕндӕр рӕтты дӕр сын цӕмӕй ноджы арӕзт цӕуа. Ӕз дӕ центры уыдтӕн ӕмӕ уым ма интервью дӕр истон параолимпийский чемпионтимӕ ӕмӕ уыдон хъуыды уӕд уыди афтӕ, цӕмӕй Цхинвал дӕр сарӕзтаиккой исты ома спортивон мадзал, цӕмӕй нӕ инвалидтӕ чи сты, йӕ бон кӕмӕн и, уыдон хайад райсой. Уыцы хабар дарддӕр кӕнӕм ӕви куыд у йӕ хабар? Уыцы хабар дарддӕр кӕнӕм, ноджы ма йын йӕ спектр фылдӕр кӕнӕм. Ӕмӕ куыддӕр куыд фылдӕр арӕзт цӕуа центр, нӕ афтӕ фылдӕр адӕмты хонджынӕн ардӕм, цӕмӕй мӕн афтӕ фӕнды, мӕ нӕ искусствомӕ ӕрцӕуой ахӕм инвалидтӕ, нӕ кӕцытӕ ӕртӕккӕ сты Уӕрӕсейы ӕмӕ фӕсарӕнты искусствойы мидӕг. Ӕмӕ цӕмӕйдӕриддӕр сӕ опыт адих кӕной Хуссар Ирыстоны уӕттимӕ. Цӕмӕйдӕриддӕр махуӕттӕ дӕр уырдӕм ацӕуой уазӕгуаты. Спортсментӕ цӕмӕй ардӕм ӕрцӕуой мӕ соревнованитӕ ӕндӕр ран уагъд ма цӕуой, фӕлӕ нӕхимӕ дӕр. Ӕрмӕ иу направление нӕ, фӕлӕ иу цалдӕр направленийыл. Цӕмӕйдӕриддӕр ӕгас инвалидты бинонтӕ кӕрӕдзимӕ зонгӕ цӕуой, опыт дих кӕной ӕмӕ уазмӕ ӕмбӕлттӕ дӕр ссой. Вот махмӕ дӕр цӕуджысты уазӕгуат, махӕттӕ дӕр сӕм цӕуджысты уазӕгуат, мӕ хевӕд хицауад фидарӕй фидардӕр кӕнджинис. Лео, мӕ бон дын куыд фӕзӕмбӕлӕн, чи кӕд афтӕ баххуыс кӕнын нӕ, уӕддӕр мӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг дӕ куысты тыххӕй, сорхай сӕйы тыххӕй. Мӕ куыд фӕзӕгъын, чи тынг зын вӕййы, ахӕм адӕймагӕн бузныг зӕгъын, уымӕн мӕ нӕ зонын мӕхӕдӕг дӕр, куыд дын зӕгъон, ӕз бузныг, фӕлӕ дын зӕгъын сыгъдӕг зӕрдӕ стыр бузныг дӕ куысты тыххӕй. Ӕмӕ Аллах ису. Ӕмӕ куыд фӕзӕгъын, махӕн та нӕ бон ссу уыдоны ӕххуысгӕнджытӕ ӕмӕ нӕ телеуынады номӕй, цӕмӕй дарддӕр дӕр дӕ куыст ноджы адӕм дӕр зоной иууылдӕр ӕмӕ стӕрдӕр фембӕлдтӕ вӕййы дӕ центры мӕй фӕззӕг кӕмӕй нӕ фӕзынд, адӕм ныццӕджысты. Стыр бузныг. Стыр бузныг, стыр бузныг сымахӕн дӕр. Уӕлдай сӕркъул дӕн ӕз, сагӕй дӕр дӕн уӕлдай сӕркъул. Цы аразын, уый кӕд бӕззон у йемӕ зӕххыл, уӕд дарддӕр дӕр ӕз аразджынӕн аразынӕй сыгъдӕгзӕрдийӕ, аразынӕй сыгъдӕгзӕрдийӕ. Ӕмӕ хосы хъуыддаг, уазмӕ уӕд ахуызӕн хъуыддаг, цӕмӕйдӕриддӕр иннӕтӕ ноджы фӕхуыздӕр кӕной. Мӕнӕн Евгений сӕхсызгон ӕмӕ кӕйфӕнди форсмӕ дӕр балӕуджынӕн, разурджынӕн, куыд хуыздӕрӕй хъӕуы куыд рӕсугъддӕр ӕмӕ куыд тагъддӕр, уый тыххӕй мӕ уже мын ис опыт, ӕмӕ ӕз уыцы опыт нӕ бамбӕхсджынӕн. Нӕ мӕ хъӕуы ме мимӕ искуыдӕм хӕссон, ме мбӕхстӕй дарон мӕ мӕхи уӕлдӕр кӕнон адӕмы хсӕн. Нӕ. Наоборот, мӕн фӕнды мӕхи рдӕлдӕр кӕнон адӕмы хсӕн, ӕмӕ цӕмӕйдӕриддӕр ӕвзы сӕвиттоныл нӕуӕг поколени рӕзт цӕуон а зӕххыл.